Funu iha Médiu Oriente kauza efeitu lima ba ekonomia Timor-Leste, liuliu kona-ba presu mina ne'ebé sa'e. Kestaun ne'e hato'o husi Governadór Banku Sentrál Timor-Leste, Helder Lopes, ba jornalista sira iha Hotel Timor, kuarta ne'e. Governadór BNCTL esplika, efeitu lima ne'ebé hanesan bainhira mina nia folin sa'e afeta ba indústria ne'ebé uza mina, hanesan transporte sira, fábrika sira ne'ebé prodús sasán tanba uza mákina. Timor-Leste iha transmisaun lima husi efeitu mina ninia folin sa'e mai. Primeiru, bainhira mina ninia folin sa'e, nia afeta kedas ba indústria ne'ebé ke uza mina hanesan bahan baku primeiru. Ida-ne'e liga liu ba indústria transporte. I sira ne'ebé ke iha kareta ou transporte públika, bainhira mina ninia folin sa'e, sira sente kedas tanba mina ninia folin sa'e. Nia tenke bá sosa mina, hodi tau iha kareta ou transporte hodi. Ne'e indústria ne'ebé ke afeta primeiru. Segundu, ninia transmisaun segundu maka ba fábrika sira ne'ebé ke prodús sasán. Tanba fábrika uza mákina, mákina presiza mina hodi prodús sasán. Entaun, bainhira nia folin mina ne'e sa'e, mákina, ou kustu de produsaun ne'e aumenta, sasán ne'ebé ke nia prodús kuandu sai mai iha merkadu, ne'e ninia folin aumenta. Kuandu folin aumenta, sira ne'ebé ke sosa sasán ne'e maka ita sente. Nia dehan efeitu tuirmai mak ba utilizasaun dolar, tanba ho mina nia folin sa'e, dolar nia presu mós bele sa'e no tun. Micael Malimau, Germano Souza, STL News.